Banɛ Kuoth a tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci kɔn yop rɛy ni̱n diaal ti ci wä ti. Kɛ cäŋ walɛ kɛ nɛmɛ bi kɔn cäŋ in bäkɛliɛn bi kɔn lath rɛc. Kä min banɛ ruac kɛ kui̱dɛ ripdan kɛ cär kɔn. Cär yieekä tin go̱o̱r Kuoth kɛ jɛ kɔn wä car kɛ kui̱diɛn. Ɣän i̱ lar yɛ tɛ̈th lɔaac yɛn i̱ diaal tɔ bi liɛŋ tɔ kä liɛŋ min täämɛ. Kɛn di thi̱n ɛmɛ ma lat kɔn guut ɛmɛ. Gua̱n diaal ti bi kɔn liɛŋ thi̱n tɔ banɛ Kuoth lar yɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t rɛy rol diaal ti go̱o̱l tɔ te kɔn thi̱n tɔ. La̱thni cär kɔn kä ruac Kuɔth. Ku kɛ ni̱n ti kɛ ni̱n ti bɛc bɛc jiääk ci rɔ rep. Wi̱c te ŋuani ti gɔw ti ci cɛy-tan kä rialikä. Ɛn ɣöö bi na bath raar rɛy ŋäthkä. Ɛn i̱ cuɔ̱ŋnɛ bum a thil duɔ̱ɔ̱r mi mɛɛt kɛ kɔn mi bi kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ i̱ thuɔ̱k mi pac lɛ tuɔɔk wi̱i̱ mɔ. Ni ci Kuoth a lat ni wal. Jɛn ŋuɔ̱n ni thi̱n nɔ min tekɛ Baibol. Bi Jesus bi luny jɔk. Kä min bi luny kɛ jɛ jɔk kui̱dun kɛnɛ kui̱da. Kui̱ nɛɛni diaal tin tekɛ ŋa̱th bi Yecu ben bi kui̱diɛn. Ɛn i̱ cuɔ̱ŋnɛ rɛy Kuɔth ɛ bum. Banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Laŋnɛ. A jɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Lɛ nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ci kɔn nööŋ gua̱th kɛl kɛ thaak ɛmɛ kɛ cäŋ ɛmɛ. Kɛ ɣöö bakɔ cär kɔ bɛ rep kɛ ruaacniku ti cak liŋ rɛy ni̱ni diaal. Ɛn käm ni kɔ yiëë thuk kädu kɛ ɣöö bi riet ti bikɛ cop lɔcda kɛl kɛɛli. Kä bikɛ kɔ pith rɛydu kɛ ɣöö thil duɔ̱ɔ̱r kɛl mi ba mɛɛt kɔ a ɣɔw ɛmɛ kɛnɛ gua̱n jiäkni. A kɔ cuɔ̱ŋ kɛ rɛydu kɛ thuɔ̱k, ɛn ci kɔ ŋi̱eec kɛ jɛ kä kɔ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛ yiëë. Thiecni bä kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin tekɛ gua̱th bɛɛc. Liaw diaal ti gööl kɛnɛ juath tin ca rɔ kaath. Kuoth cak mi te kɛɛl kä man nyɛ buɔ̱ny. Kɛ ɣöö ni ci rɔ tok ni kɛ juɔk kɛ caŋ ɛ ca mi ci rɔ rep. Kä thilɛ mi dhal ni kuäär. Kɛ ɣöö jɛn ji̱n kim in thuɔ̱k kä jɛn ji̱n wäl in thuɔ̱k. Tëë diaal tëë ci lat rɛc nɛɛniku rɛc ji̱ duɔl kädu. Kuäär cikɛ a thiec i̱ ɛŋu bɛc ɔ kɛn in bɛc la ja kic yi kä kɛ riɛt kä bɛ cu jiɛɛn. Ɛn i̱ teni kɛɛl kɛ jɛ kuäär in wal te ba ka̱m a tɔk. Ŋäth nɛyɛ ɛn ɣöö bikɛ jakä wä puɔ̱nydɛ gɔaa kɛ lua̱ŋ mi bee kɛ ji̱ kɛ ɣöö bikɛ mɔ bɛc ɔ bi kɛn ɛ woc. Thiecni i̱ bä kɛ nɛy diaal nɛy ti di̱t ɛmɛni nɛy ti tɔatni tin te kɛ gua̱th bɛɛc. Kä ji̱ dol kädu cakɛ kɛ la tet kädu kɛ ɣöö bikɛ guil kɛl kɛɛli guil wal kɛnɛ cieŋ kɛ pa̱nykiɛn jakä puɔl. Kɛ kui̱ nɛɛni diaal tin jak lo̱ckiɛn Kuoth rɛy nɛɛniku ɛn bum kɛ kɛ tiam kɛ nyin jɛ kɛ lɔaac diaal tin ci tuɔɔk. Ɛn bum loc kɔ kɛ bakɛ jal lɔaac bakɛ jɛ tiam kɛ luaŋ yieekä min ci kam kɔ. Both nɛy rɛy liɛŋda kɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi thok dä lɛp kä biɛ kam bi lɛp dä riny kä min biɛn lat ba mi bek ji̱ kä bi liɛŋdɛ gɔaa kä nɛɛku kɛ ɣöö bi lat ji̱. Ci lar ji̱ lɔc tɛth mi di̱i̱t kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Thiecä ti diaal bi ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ya, mɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ walɛ ni mɛ lat kɔn tëë diaal tëë ca lat kɛ ni̱n juɔkä diaal tin ci wä tëë ca tok ni kɛ mëë nyuɔth kɛ kɔn kɛ min ŋi̱eeckɛ, kɛ min joldiɛn, kɛ min rɛwdɛ, kɛ min ŋuandiɛn, kɛ min dhiecdiɛn, kɛ min bäkɛliɛn. Ku kɔn ruac kɛ kui̱dɛ mɛ walɛ. Kä min ruac kɔn kɛ kui̱dɛ, rep kɔn cär kɔn. Ɛn in bi kɔn rep cär kɔn, wanɛ mɛ, ya tɛk ti ca lat. Ti dɔ̱ŋ jek kɔn kɛ bä kä Baibol. Kɛn ti diaal ti ca lat kiɛ ti ca guɔ̱ɔ̱r ni ti nhiam kä kɔn. Ce̱tkɛ gaat Israel. Ɛn gaat Israel cikɛ tekɛ cieŋ ti ci kɛn kɛ rialikä. Ɛn cieŋ tɔ kɛ cieŋ gua̱ndɔɔŋnikiɛn. Ti go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ tekɛ kam kɛ jur kɔ̱kiɛn. Kä go̱o̱r kɛn ɣöö cikɛ bi tekɛ, cikɛ rɔ bi thiek kɛ kɛ. Kä cikɛ bi ruac kɛ kɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee kɛn kulɛ liŋ ciaŋ, ɛn ciaŋ ruac Kuɔth. Kä ci kɛn go̱o̱r ɛn ɣöö kɛn ŋut bi kɛn kɛ moc kɛ mi bikɛ gaŋ. I̱ kɛ ɣöö bikɛ kulɛ gɔaa a ca kɛ bi töl. Ɛ naath kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk. Kä kɛn nɛ Kuɔth ti nhiam. Mi ku kɔr lɛ thiec mi cikɛ ku tuɔɔk kä nɛ Kuɔth ti nhiam. Ɛ cikɛ rɔ moc kɛ kam kiɛ kɛ pɛny. Mi te kamdiɛn kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn, nɛy tin ji̱ dueeri, ni rɛy ji̱ duɔl kä Israel, nɛy tin guic kɛ ci lät ni min go̱o̱rkɛ ɛ di̱t. Ɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn kɛ nɛy ti cakɛ bi car kɛ ji̱ Kuɔth. Bakɛ car ce̱tkɛ nɛy ti te raar kä Kuɔth. Ca ruacdiɛn bi ri̱t, kä thilɛ mi ba nhɔk kä kɛ rɛy ciɛŋ kä tëëkɛ min te kɛn thi̱n. Kɛ thuɔ̱k ɛn pɛny ɛmɔ ɛn ci kɛn ɛ la̱th kamdiɛn. Mëë ci Kuäär ni Yecu ben, cɛ go̱o̱r in pɛny ɛmɔ ba töl piny kiɛ ba woc. Ko ca kam nath bi moc kɛ duɔ̱ɔ̱r, mi ca la̱th thi̱n kä ruac Kuɔth mi bi nɛy tin kɔ̱kiɛn kulɛ pen ɣöö bikɛ bä rɛc. Lulu ca ŋa̱c mi thiɛk thiɛk kɛ gua̱a̱th ci Yecu ben. Ci Yecu jɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ thuɔ̱k nyuɔth, thuɔ̱k in dee guɔ̱ɔ̱r, kä thuɔ̱k ɛmɔ ca lat kɔn, rɛy bok, rɛy kä min go̱o̱ri diaalɛ. Dee kɔn jɛ kä pec, kur 3:15, a wä kä kur 3:14. Ya luäk kɔn ko bɛ kɔn nyuɔth ciaŋ i̱ ci cieŋ kɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Rɛy kä mɛ ca lar wanɛ mɛ kä lɛŋ mɛ, lɛŋ ca kam kɔn wanɛ mɛ wunɛ. Rɛy nɛɛni ti guɔ̱ɔ̱rkɛ Kua̱ran ɛn walɛ. Ce̱tkɛ nɛy tëë wal. Ɛŋu ce̱t kɔn kɛ nɛy tëë wal kɛ jɛ mɔ? Min jak kɔn kä ɣöö ce̱t kɔn kɛ nɛy tëë wal. Kɔn nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ Kua̱ran ni Yecu mi walɛ. Canɛ rɔ moc bä kɛ ŋɔaani ti canɛ lath piny rɛy ŋäthkä ti ca rialikä ɛ bo̱o̱th. Ca kɛ rialikä kɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ na nyuth duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k in dee Kuoth guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kiɛ dee lät lat Kuɔth. Kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk. Okay, kɛn ti ce̱tkɛ tëë ci tuɔɔk kɛn tëë kɔn. Ca wee duɔ̱ɔ̱p lat kɛ kɛ jɛ, lat kɛ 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 buɔ̱mɛɛtä. Ɛn buɔ̱mɛɛt kɛn ɔmɔ, ɛŋu bɛ lat ɔ? Cɛ däk gua̱thni diaal. Ɛn buɔ̱mɛɛt kɛn ɔmɔ. Ɛn ɣöö bɛ dhil, ba dhil ŋi̱eec rɛy buɔ̱kni. Ɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ luɔtdɛ, kä mɛni nɛy ti kuac kɛ luɔtdɛ bä, bi kɛn ɛ guic ce̱tdɛ thuɔ̱k. Ce̱tkɛ mëë ca guic ɛ kɛn ji̱ Israel kiɛ ji̱ Kuɔth tëë nhiam. Cɛ Ca guic ni ca rialikä ɛ gua̱ndɔɔŋnikiɛn kiɛ di̱t ti kɛn guic ce̱tkɛ ti gɔw ti da̱ŋ ni kɛ kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö ca ŋut kɔ̱kiɛn ca kä la̱t ti kualɛ gaŋ ŋut lueek ni Kuɔth da̱ŋ wäl. Kɛn ŋut tɔ̱, cäŋ tëëkɛ min gɔaa in dee ŋa̱c kä ŋut Kuɔth ca lɛ ŋi̱i̱c na ba ŋi̱eec ni min ca rialikä kɛ ɣöö bɛ naath kulɛ jakä dual. Rɛy kɛn kä min ci Kuoth rialikä kɛ kui̱ naath. So ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk. Ɛn kui̱ la̱tdan kɛ Kritho kɛ matdan kam ni kɔn la yar di ɛn ta̱a̱ di̱tä lɔaac kap pua̱ny nhial kiɛ liak. Okay, rɛy lätni diaal ti lät kɔn kɛ rɛy Kritho ala ji̱ Kuɔth kɛ mat di mɛt kɛ kɔn, bɛ jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ ta̱a̱ni di̱t kä lɔaac kɛ kui̱ pua̱ny ti bä kä naath kiɛ ti ri kärɔ̱. Kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ ba kä kulɛ luäŋ ni ti. Kɛ ɣöö mi ci ŋut tin dee kɔn kulɛ nyuɔ̱th ɣöö ɛ lɔcdu ci di̱t kɛ duŋ ran. Mi cikɛ thil gua̱a̱th, ɛŋu bi kulɛ tekɛ gua̱a̱th ɔ rɛy tɛɛkä ŋäthkä min tekɛ nɛy ti cɔal i̱ Christian-ni? Ci Kuoth ɛ jɛn ca moc gua̱a̱th ɔ kɛnɛ lat jɔɔk. Kɛ kɛn ci rɔ rialikä tɔ rɛy nɛɛni tin ŋa̱th kɛ Kuoth. Kä min ca kam kɔn Kuoth bi kɔn lat ni ɣöö bi kɔn thuk Kuoth ti gɔw bi kɔn kɛ dhil lat. Okay, kɛn te ŋi̱eec kɛ rɛy ɣɔaa cikɛ wä kɛɛl kɛ tin te kä Bible. Kɛ ɣöö kɛn tin ŋi̱eec kɛ rɛy ɣɔaa duŋ wä kɛ kɛɛl kɛ min te kä Bible. Guic jɛ niɛn duɔl Kuɔth. Dee mi lät kɛnɛ cäŋ car kɛnɛ ɣöö tekɛ kɛ kamuɔn go̱o̱l mi wä kɛ thi̱n. Ala ɣöö go̱o̱liɛn ɛn lät kɛnɛ ɛ ŋa̱th kɛ Kritho. Lot ɣöö tëëkɛ mi te jɔ̱ɔ̱r mi kɛn kɛ nööŋ mat rɛy tëëkɛ ŋäthkä min ŋäth kɛnɛ Kuoth kiɛ Kritho. Ɛŋu bikɛ kulɛ nööŋ gua̱a̱th kɛl ɔ? Ɛn ɣöö tëëkɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Dee kɛ mat ɛ bikɛ la̱t ni min go̱o̱r Kuoth ɛ kɛ ɣöö dee kɛ ɣɔw cu ri̱t. Dee kɛn riet duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. So tëëkɛ ti ŋuan ti dee mat piny. Kɛ ɣöö min gɔaa ɛn guic ram ɛmɔ jɛ min guic ɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛn ci rɔ ŋi̱eec kɛ jɛ kä Bible gua̱c jɛ kɛ min ŋi̱i̱c ram ɛ dɔ̱diɛn. So dee mat kulɛ ben i̱di? So lot ni ɣöö ɛ ŋa̱th lat kɛ ni interest ni tin wä kɛɛl kɛ tin go̱o̱rkɛ. But kɛn interest ni kiɛ tin nhɔk kɛ kɔn cikɛ kɛn tin go̱o̱r Kuoth kɛ i̱ bi kɔn wä kɛ kɛ. Kuoth go̱o̱r ni ɣöö bi kɔn lat ni mɛ nhɔkɛ. Ci kɔn ŋuak bi lat kɛ tin nhɔk kɔn kɛ bi Kuoth kɛ kulɛ nhɔk. Kuoth go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn a pal, ɛ duɔ̱ɔ̱p in bi kɔn a pal lɛ, ɛ duɔ̱ɔ̱p in cɛ rialikä jɛ. Ɛn ɣöö bi kɔn a pal i̱di? Mi canɛ rɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi kɔn a pal Kuoth. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mi bi kɔn a pal Kuoth, cɛ bi wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r Kuoth ɛ. Bi kɔn kula nɛŋa. Ɣän i̱ mi kɛ kɔn nɛ Kuoth cuɔp ni rɔ kɛ ɣöö banɛ wä kä min go̱o̱r Kuoth ɛ. Ɛŋu go̱o̱r Kuoth ɛmɔ? Raan tiecdɛ kärɔa, ɛŋu go̱o̱r Kuoth ɛmɔ dee la̱t? Kuoth cɛ kɔn nyuɔ̱th min dee kɔn la̱t. Cia ŋäthkä cɛ bi gua̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth kɔn ŋi̱eec kɛ jɛ. Ɛn kam nhial kɛ liak kɛ ji̱ lɔaac kɛ puɔ̱ny kɛ tin bäkɛ naath. Bi tin te nhiam bikɛ kulɛ te di. Mi ci di lɔaac cɛ gua̱a̱th jek, mi ci liak pua̱a̱ny cɛ gua̱a̱th jek. Lot ni ɣöö kɛ dup diaal ti thiak thiaak ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi thiak kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth ɛ rialikä min bo̱o̱th naath kä guɛl cär kɛnɛ cieŋ nath kɛ nyin Kuɔth. Okay. Tëëkɛ mi dee kɔn ŋi̱eec wanɛ mɛ, ni dee kɔn ŋi̱eec ɛ mëë ci Yecu jɛ lar. Tëëkɛ mi ci Yecu jɛ lar. Cɛ ruac kɛ kui̱ dup ni da̱ŋ rɛw. Kɛn dup da̱ŋ rɛw tin ci Yecu ruac kɛ kɛ. Cɛ wee duɔ̱ɔ̱p kɛl di̱t ɛ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɛmɛ ci kɔn ɛ bia naŋ kä ɣöö nɛnɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱p nɛni ti ŋa̱th kɛ Kuoth. Kɛ duɔ̱ɔ̱p nɛni ti Christian ni ti car bä ni lät kɛnɛ ɛ thuɔ̱k nhiam Kuɔth. Ɛ thilɛ mi te jɔ̱ɔ̱r kä kɛ, kä thilɛ mi dak kä kɛ. Pal kɛ nhiam Kuɔth. Kä min thiec kɛnɛ liŋ Kuoth ɛ bä. Mi ci kɛnɛ thiec kɛ lɔcdiɛn. Ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, ca wee duɔ̱ɔ̱p kɛl bɛ dhil di̱t. Kä duɔ̱ɔ̱p di̱t ɛmɔ, ɛ duɔ̱ɔ̱p mi thiak ɛlɔ̱ŋ. Kä Christian ni diaal tin ŋa̱th mi coth kɛ kɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Thiakɛ ni ti ŋuan wä kɛ kɛ jɛ. Kä guudɛ ca wee dak. Guudɛ ɛ lia̱a̱. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ duɔ̱ɔ̱p mi ci Yecu jɛ lar. Duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn cɛ lar yɛ duɔ̱ɔ̱p mi ciɛw ciɛw. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bumɛ. Kä nɛy tin wä kɛ jɛ kui̱kɛ. Bɛ cɛn duɔ̱ɔ̱p. Lut ni guudɛ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p tɛ kui̱ naath. Mɛn ɛ car kä duɔ̱ɔ̱p rɔ kukɛ lɛ jiɛni. Kä duɔ̱ɔ̱p da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Tëë nɛy ti kɔk, tëë nɛy ti car ɛn ɣöö kɛn dup da̱ŋ rɛw ti ɛ duɔ̱ɔ̱p waa kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ciɛw ciɛw ɛ bum bum ɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in te Christian ni thi̱n. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ di̱i̱t ɛmɛ mɛ wä nɛy ti ŋuan kɛ jɛ mɛ thia̱k thia̱k ɛmɛ ɛ duɔ̱ɔ̱p ji̱ waa tin ci Kuoth ŋa̱th. Kä lar i̱ ci jɛ dup da̱ŋ rɛw jiɛc kɛ gua̱a̱th kɛl. Jiɛc kɛ gua̱a̱th kɛl wi̱nith. Jiɛc kɛ däk kɛ piny kɛ ŋa̱thdan kɛ Yecu in ca kuat diaal. Däk kɛ piny kä jiath in gɛɛr. Kɛn cär lo̱cni kɔn mi wäkɛ kɛ min go̱o̱r Baibol ɛ. Kɛn tin banɛ guic rɛy gua̱a̱ mɛ tin go̱o̱r yi̱ŋkɛ kɛnɛ cär. Cikɛ bi wä kɛɛl ci duɔ̱ɔ̱p ciɛw ciɛw mɛ kɛ gɔ̱ bɛ buɔ̱mɛ tet ɛlɔ̱ŋ kä ram mi Christian mi ce̱tkɛ yɛ kɛ ɣä. Duɔ̱ɔ̱p ciɛw ciɛw mɛ ci kɔn bi lua̱ŋ kɛ go̱o̱ri kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ti thia̱k thia̱a̱k ti la nyiŋ riäŋ ti nhɔk loc kɔn kɛ. Kä mi wee wiaa duɔ̱ɔ̱p ɛ ciɛw ciɛw ɛmɛ bɛ kɔn pen ti nhɔk kɔn kɛ lo̱ŋ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p di̱i̱t ɛmɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ kɔn pen ti nhɔk kɔn kɛ, ɛn duɔ̱ɔ̱p ciɛw ciɛw bɛ kɔn pen ti nhɔk kɔn kɛ lo̱ŋ, duɔ̱ɔ̱p di̱i̱t ɛmɛ banɛ ti nhɔk kɔn kɛ lo̱ŋ jek. Kɛn dup da̱ŋ rɛw jiɛc kɛ ni rɛy ŋäthkä min canɛ ŋäth ɣöö Yecu ca pua̱t jiaath kɛ kui̱dan. Thilɛ ram mi ciɛ ŋäth ɔ kä kɔn diaal. A cäŋ te kɔn kɛ lueek ti ba dhɔr, duɔl ti ba dhɔr ŋuan. A jɛn mi dee ŋa̱thdan diaal thi̱n mi ce̱tkɛ nɔ. Duŋdu cuanɛ duɔ̱ɔ̱p di̱i̱t mɛ cuanɛ käm ji̱ ɣɔaa. I̱ jɛn duɔ̱ɔ̱p in wäkɛ kɛ. Ɛ duɔ̱ɔ̱p mi wä kɔn kɛ jɛ bä kɔn i̱ duŋ Christian ni. Kɛ mi ci kɔn bi guɔ̱ɔ̱r min ci Kuoth a lar kä Bible. Banɛ kulɛ guɔ̱ɔ̱r kä ŋa̱th. Bi duɔ̱ɔ̱pdan dhil ciɛw ɛlɔ̱ŋ. Bi duɔ̱ɔ̱pdan dhil di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ci kɔn guur min guur Kuoth ɛ. Mi guur kɔn min ci Kuoth ɛ lar kä Baibol, bi duɔ̱ɔ̱pdan dhil ciɛw ɛlɔ̱ŋ, kä bɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ, kä bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛ duɔ̱ɔ̱p in bi guur di wi̱i̱ amɛ gɔaa. Ɛ thuɔ̱k. Kɛn cär gual ti bikɛ dhil gual rɛy ji̱ Kuɔth. Bikɛ guut ni kɛ gua̱a̱th in ci Kuoth ɛ lar bi guut kɛ ti diaal tin car kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci Kritho cɛ kɔn lar riet ɛmɛ wanɛ mɛ riet luäkädɛ. Lat ji̱ kɔaarɛ inɛ. Niɛkɛ rɔ kɛ thop ji̱ Pharisees. Ya mëë ci jakä liŋ mi ce̱tkɛ nɛ mi ci kɛn ɛ car ni ɣöö dɔ̱ŋ ruac Yecu kɛ ɣöö i̱ thilɛ juray ni ti jäl kɛ kɛ. Ciɛ jɛn. Ɛn thop ji̱ Pharisees in banɛ rɔ niɛk kɛ kɛ. Thop gɔaa mɛ. Kiɛ thop nɛɛni bä ti Christian ni ti ce̱tkɛ kɔn. Kɛ kɛn ji̱ Pharisees kɛnɛ Sadducees kɛ Herod kɛn diaal ce̱t mi mɛt kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛl, but tekɛ kɛ cär ti go̱o̱r. Herod cɛ Kuoth ŋäth. Kä tin latdɛ cikɛ wä kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Ji̱ Pharisees ŋa̱thkɛ Kuoth, ji̱ Sadducees ŋa̱thkɛ Kuoth. Ɛn Sadducees kɛnɛ Pharisees ɛŋu da̱kɛ kɛ piny? Tëë rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti da̱kɛ kɛ piny. Mi nhiam, a ji̱ Pharisees ba naath jiɛc li̱th. Ŋäth kɛn jiɛc li̱th ɛn ɣöö bɛ dhil ben. A ji̱ Sadducees dɔ̱ŋ thilɛ jiɛc li̱th. Däkɛ piny ni rɛy ŋäth kä mɔ kɛl ɔ, a pal kɛ kɛɛl ba. Duundɛ ɣöö ci cärkiɛn cikɛ wä kɛɛl rɛy ŋäth kä min ŋäth kɛ. Ŋäth kɛ ni Kuoth ɛ kɛl ɔ. Cäŋ tekɛ kɛ duɔl ti ci kɛn kɛ yath piny go̱o̱li. Lut ni ɣöö ɛn Kuoth in pal kɛnɛ ɛ Kuoth kɛl. Ɛ jɛn tekɛ kɔn bä walɛ. Te kɔn kɛ duɔl ti go̱o̱l. Kä tin car kɔn kɛ kɛ kui̱ Kuɔth rɛy duɔl kɔn ti go̱o̱l ti. A cikɛ bi ben mat kɛ duɔl kɛl. Ce̱tkɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ. Bi duɔ̱ɔ̱p kɛl dhil duɔ̱ɔ̱p mi jiääk mi naŋ na li̱th. Bi duɔ̱ɔ̱p kɛl dhil duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi naŋ na tɛɛk. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ di̱i̱t mi thia̱k nyin kɛ diaal tin ba jek ɛ naath kɛ kui̱ pua̱a̱ny, kɛ kui̱ tëëk ɛ nɛmɛ. But ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ciw ciw ɛmɛ pen ɛ naath tin jek kɛ kui̱ pua̱a̱ny kɛnɛ kui̱ tëëk ɛ nɛmɛ. Ram ci rɔ gok thi̱n ɛ jɛn bi tëk kɛ mɔ dhil jek ɔ. Ram mi ken rɔ gok bɛ dhil cuuc bɛ rɔ mat dup di̱i̱t mɛ. Ɛn niɛk ni rɔ kɛ thuɔp ji̱ Pharisees mi lotdɛ lot ni ŋi̱i̱cnikiɛn. Cuanɛ kɛ liŋ. Thuɔp ji̱ Pharisees, thuɔp ji̱ Sadducees kɛ Herod. Lot ni ŋi̱i̱cnikiɛn cuanɛ kɛ guuk kä cuanɛ kɛ liŋ. Thil di gua̱a̱th mi bikɛ kɔn naŋ thi̱n bikɛ da̱a̱k ni kɔn kɛ Kuoth. Wanɛ mɛ min dee kɔn ɛ kuɛn dee kɔn ɛ jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 12 bäth 48. Ɛŋu ca lar kɔn ɔ Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 12 bäth 28? Ɛŋu ca lar kɔn thi̱n ɔ Baibol? Ruac ɛmɛ, ruac ni Yecu kɛ gua̱a̱th tëë Ci gua̱a̱thdɛ cop. Mëë ci thaadɛ cop, mëë cɛ thiec Kuoth cɛ jiök nɛ, cɛ wee gua̱a̱thdin liak ciötdu. Kä cu jɔw ben ni nhial wëë i̱, cä jɛ liak kä bä jɛ nyɔk kɛ liak bä. Aŋa ba liak ɔ? Ba ciöt Kuɔth dhil liak. Thilɛ dɔ̱diɛn mi bi kɔn ɛ liak ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca wee Kuoth wa mɛ thi̱n. Ala ŋa? Ala gua̱n jiäkni. Min guurä ni min ci Kuoth a lat. Pɛlɛ kɔn ni rɛy Baibol kä. Ko banɛ mi la duŋ Kuɔth päl kɛ min cɛ rialikä rɛy cäri kɔn ko bi kɔn guɔ̱ɔ̱rä jɛ. Aŋa lo̱k ɛmɔ kä kɔn ɣöö bɛ tëk in ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan min ci Yecu li̱w kɛ jɛ i̱ bɛ päl. Thilɛ ram kɛl mi dee go̱r bɛ bath in tëk. Duŋ ca nɛ ɛn i̱ kuɛn Baibol. Bɛ kɔn luäk kɛ ɣöö thok in te kä Baibol. Ɛ jɛn bi kɔn kulɛ ja jek min ca rialikä kɛ kui̱dan. Kä jɛn banɛ ŋa̱thdan yath inɔ kiɛ banɛ tuɔm thi̱n. Mi tëëkɛ mi te raar kä Baibol mi tuɔm kɔn ŋa̱thdan thi̱n. Cäŋ ciöt kɔn bä i̱ kuäär, i̱ kuäär. Lot nu ce̱tkɛ min ci Baibol a lar cikɛ nɛy diaal tin ciöt i̱ kuäär kɛn tin bi wä cieŋ Kuath Nhial. Kiɛ cieŋ ruec kä Kuath Nhial. Ɛn ni ram mi la ruac gua̱a̱r ni te nhial. Ruac gua̱a̱r ni te nhial ja wä ni banɛ jɛ kɛ Baibol. Ciɛ mi banɛ car jɛ kɛ wäth kɔn. I̱ mi ci raan mi gɔaa car dee cu la thi̱n dee rɔ lot bä kɛ ciöt Kuɔth. Ɣän i̱ mɛ ca lar ɛ kä Jɔ̱ɔ̱n, ɣän i̱ gɔaa ni wä ba liak ni ciöt Kuɔth. Kä ci jɔw bi nhial ɛn ɣöö ba jɛ dhil liak. Ya, mi ci kɔn warɛga Jɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam mi ci, mi ban, mi puɔ̱n kɔnɛ tëëk mi ca lar kɔn. Cio̱kä 2. Warɛga Jɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam. Warɛga Jɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam cio̱kä 2. Cɛ kɔn ka̱m bɛth 6. Bɛth 6 cɛ kɔn jiök nɛ. Kä ram mi lar jɛ i̱ ta̱a̱rɛ i̱ Yecu. Gɔaa ni ɣöö bɛ cieŋ kɛ ciaŋ ëë cieŋ kɛ Yecu. Thiecɛ rɔ kä bärɔw thiec. Ɛn ciaŋ ëë cieŋ kɛ Yecu rɛy ŋäthkä jɛn cieŋ kɛ kɔn ɔ. Kä mi ciɛ jɛn, ɛŋu banɛ lɛl ɔ? Banɛ mɛ ŋäth kɔn mɛ bath kiɛ banɛ wi̱dan car, banɛ loc kä ciaŋ ëë cieŋ kɛ Yecu. Ko̱ŋ wä dɔ̱ŋɛ ɛn ɣöö dee kɔn loc kä Kuoth. Cäŋ canɛ cieŋ kɛ ciaŋ cieŋ kɛ Yecu. Mi cɛ wä lɔcdan ɛ ci Baibol ɛmɛ jɛ lat kɔn ɣöö cieŋ kɛ ciaŋ cieŋ kɛ Yecu. Thilɛ mi dee pin kɔn banɛ luäŋ ɛn walɛ nɛmɛ. Ko Kuoth tëëkɛ kɔc lɔaac. kɛ gaat kɛ kɔc lɔaac in tekɛ Kuoth. Länyɛ kɔc lɔaac in tekɛ kɔn kɛ gaat kɔ. Mi canɛ luny kä Kuoth, dee wi̱cdɛ luɔc kɔn kä dee kɔn nhɔk. Ku dee kɔr ben yuɔr piny nhiamdɛ lɛr kɔn dueer kɔn tin canɛ lät kɛ jɛ. Mi canɛ rɔ ri̱t thi̱n, duundɛ dee Kuoth dee kɔn pälikä. Kɛn ciaŋ ni cieŋ kɔn ce̱tkɛ Yecu ɛ ciaŋ mi bɛ la̱t ɛ jɛn rɛydan kɛ Yiëë. But mi ti kɔn raar kä min go̱o̱r Kuoth ɛ dee Yiëë Kuoth kulɛ ben rɛydan i̱di kä tin car kɔn kɛ kä liŋ kɔn kɛ kä ŋäth kɔn kɛ cikɛ wä kɛɛl kɛ min ci Kuoth ɛ lar kä Baibol. Kɛ ɣöö ci ciaŋdan wä kɛɛl kɛ ciaŋ Yecu. Ci kɔn Yiëë Kuɔth dee jɛ. Kä bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn bi kɔn a ka̱n kɛn ciök ɛmɔ. Cɛ lar ni kä bɛth in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Täämɛ kɛ nɛmɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ŋäc kɔn Yecu. Ɛn ben mith banɛ ŋäc ɣöö ŋäc kɔn Yecu mɔ. Ɛ min ca lar kä bɛth 1 kɛnɛ 2. Mu kɔn wä kuɛn. Kɛ ɣöö ram mi gua̱n cuŋni ɛ jɛn Yecu Kritho. Min bi Kuoth kɔn kulɛ pälikä kɛ cuŋ tin cɛ la̱t. Kä jɛn ɛ jɛn ɣöö ɣɔr kɔn nhiam Kuɔth. Bɛ ɣɔr nɛy diaal tin cieŋ kɛ ciaaŋdɛ, cɛ bi ɣɔr ni ram mi gua̱c ciaaŋdɛ kɛ jɛ. Mi ci Baibol ɛmɔ gua̱a̱th jek rɛydan ɛn walɛ. Ɣäni go̱o̱nɛ jɛ ɛn ɣöö banɛ rɔ ri̱t, banɛ cieŋ kɛ ciaŋ Yecu. Bi Kuoth kɔn kam yiëëdɛ mi canɛ thiec kɛ ɣöö bɛ kɔn ben bo̱th banɛ cieŋ kɛ ciaŋ in cieŋ kɛ Yecu. Kɛn ciök in ci kɔn kuɛn cɛ bi ŋut inɛ. Kɛ ɣöö mi ci kɔn Yecu kɔ ŋa̱c. Ŋäcdan kɛ Yecu cɛ wee mi luɔthnɛ lueekɛ. Kɛn lueek ti la lueek Yecu ti. Kɛ kɛn lueek ti gɔ̱rɛ jɛn kɛ yat ɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Thanai. Jɛn Kuoth ëë ruac kɛ Moses. Jɛn ram mi cɔl rɔɔkɛn kä jɛn ɛn Jehova. Rɛy Baibol kä kɛɛliw. Mi go̱o̱ri jɛ a la ram mi Christian ni go̱o̱ri ni mi gɔ̱r Kuoth. A ciɛ gɔ̱r ni te ci Kuoth kɛ kam yiëëdɛ te rɛl kɛ rɔ kɛ ŋa̱th. Bi wä ji̱n ni ŋut da̱ŋ wäl. Ŋut lueek ni da̱ŋ wäl. Kɛn bi jɛ tɔ̱ gɔ̱r kɛ Kuoth kɛ yatdɛ kɛ Baibol. Baibol kɛɛliw gɔ̱r kɛ göök ti bo̱o̱th Kuoth kɛ yiëëdɛ. Kɛn i̱ te gɔ̱r kɛ ni ti rɛl rɔ ti ci Kuoth kɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱r ɛ cɛrikiɛn ɛ lo̱cnikiɛn ɛ tiɛɛcnikiɛn. Ɛn ɣöö thilɛ kac mi la duŋ ran mi bä mat thi̱n. Ɛn ni min bä kä Kuoth ba dhil gɔ̱r. Kä jɛn bok min go̱o̱ri diaalɛ. Pec 100, pec 316. Mi cia wä kuɛn bi ji̱ la̱r min bi kɔn bi ji̱ luäk kä bi a luäk kɛn ti̱ti̱. Tëë bok mi go̱o̱rä bä kuɛn min bi kɔn banɛ kulɛ wä kä thiecni da̱ŋ ŋuan kiɛ da̱ŋ dhieec tin ca ka̱m kɔn wanɛ mɛ. Banɛ rɔ thiec kɛ banɛ kɛ kulɛ wä nyɔk kɛ mi diany kɔn kɛ. Ya bok in go̱o̱rä bä kuɛn kɛ kui̱dan in wanɛ mɛ ɛ Nyuuth. Cio̱kä 12, bäth 17. Nyuuth cio̱kä 12 kiɛ kɛn ni kä bäth 13 mi kuɛn jɛ. Ɛ gɛm min te kam Cɛytan kɛnɛ duɔl Kuɔth. Ɛn duɔl Kuɔth ca pa̱a̱r kɛ ciek mi ruet kɛ gat dhol. Kɛ ɣöö cɛ thia̱k kɛ dap ci Cɛytan in kɔɔrɛ. Kɛnɛ riŋ kɛ jɛ kɔɔrɛ ŋo̱o̱rɛ ɣöö bɛ gat ɛmɔ bɛ lät kä mi jiääk, bɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Da̱k Yecu cɛ tekɛ ti ci kɔn kɛ ŋa̱c kä Baibol ti ci tuɔɔk. Mëë ca lat ɛ Herod. Herod ŋu cɛ lat ɔ? Cɛ gaat Bethlehem wath i̱ dap kɛ Yecu thi̱n. Cɛ kɛ näk. Ko ci Cɛytan nyuɔth ɣöö mi wi̱i̱ ka̱n i̱ gaat in te kɛ ruɔ̱n kɛl te pac dap tɔ. Lun lo̱ŋ Kuoth bä dee cam ni cɛ dee lɛl dɔ̱ŋ dee kɛ dee lɛl la gat mi te rurɛ. Cɛ ka̱n i̱ gat mi te kɛ ruɔ̱n kɛl kiɛ gaat in te kɛ rurɛ wä bä piny ba kɛ dhil näk ti dhɔɔl. Kɛ ɣöö banɛ kɛn ŋu ci Kuoth a lat ɔ cɛ jɛ dee jak kä Jothep kɛnɛ Mɛri jayɛ ɛn täämɛ wiaa kä Egypt. Ciɛ tɛr mi pay tuɔɔk. Cɛ tuɔɔk ro̱o̱l nhial. Kä lɛt ɛn täämɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn gam in di̱i̱t kiɛ gua̱c in di̱i̱t kam Kritho kɛnɛ Cɛytan kiɛ kɛnɛ Kuoth. Ɛn ram mi ci wä kui̱ Kuɔth ba ram kɛl mi te rɛy gɛm kɛn ɔmɔ. Ɛn gɛm ɔmɔ kual ala didi. Ɛŋu wur kɛ Cɛytan ɔ kɔɔr dol kä Kuɔth. Kɛ lo̱k jɛ bɛ duŋ Kuɔth in lat Kuoth ɛ bɛ dhil nyuɔth ɣɔw mɛ a bɛ tekɛ naath bi kään. Cɛytan cɛ go̱r bɛ te ram kɛl mi kään ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Bɛ ben kɛ dup ka̱a̱cni diaal ti bɛ nyuɔn wi̱c nath wi̱c ji̱ Kuɔth. Kɛ ɣöö bikɛ jɔwdɛ guɔ̱ɔ̱r ce̱tkɛ mëë ci Adam kɛnɛ ciekdɛ cikɛ jɔw Cɛytan guɔ̱ɔ̱r rɛy kakä. Kä kɛn ŋäc kɛn ŋut tëë ca ka̱m kɛ Kuoth. Min banɛ liŋ kä bäth cio̱kä 12 bäth kä bäth 17. Gua̱a̱th ëë ca ciek, kä ŋa̱t kä cio̱kä 14, I mean, cio̱kä 14, gua̱a̱th ëë ca ciek moc kɛ gɔ̱k kueth. Gɔ̱k da̱ŋ rɛw, gɔ̱k kueth in di̱i̱t da̱ŋ rɛw, cu rɔ bar kɛ gua̱n jiäkni riŋ a dɔɔr. Lun ɣöö ciaŋ jiäk ëë ciaŋ ji̱ Kuɔth mëë riŋ kɛ dɔɔr. Ca kɛ cieŋ jiäk kɛ run diɔ̱k kɛ nuth. Mëë ci thɔl ɛ guic in ɣöö ciek cɛ rɔ bar a cɛ in ɛ nhial kɛ gɔ̱k cɛ pi̱ ŋɔak kɔɔrɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ bɛ wä cuuc thi̱n ɔ. bɛ wä mɔaa. Kiɛ bɛ riɛk wä jek kɛ kɛn pi̱w tɔ. Kɛn pi̱w tɔ jɛ ŋɔak kɔɔr ciek kɛ naath. Naath ëë go̱o̱r kɛ ciek kɛ ɣöö ba näk. Ɛn duɔl Kuɔth ëë ci rɔ bat dɔɔr. Kɛ ɣöö cɛ jɛ go̱o̱r bɛ duŋ Kuɔth päl kɛ cär naath. Ca kɔr luɔc nɛy ti ŋuan. Ca wee ci pi̱w ci piny rɔ bɛ lɛp. Mi luäk ciek. Cɛ ciek bɛ luäk kɛ kɛn pi̱w ti ci pi̱ math. Pi̱w ti ca ŋɔak kɔɔrɛ ɛ gua̱n jiäkni. Ɛ ko̱r mi bi guut, ɛ tɛl mi bi guut, ɛ ci guut ni ɣɔw. Ɛ ca gua̱n jiäkni kɛnɛ lät kɛ diaal cikɛ tekɛ pek. Mi ken kɛ tekɛ pek, bɛ ŋot te nɛy nɛy rɛydan, lätɛ kɔn kä jiäk ti bi jath kɛ lo̱c kɔn. Kä bɛth wäl bärɔw diɛn cɛ lar inɛ. Kä cu nyaŋ gaak kɛ ciek. Cuɛ rɔ rit, cuɛ ko̱r wä tɛr kɛ duɔth gan ciek. Nɛy tin lɛl kɛ ŋu kɛn te wëë ko̱r tɛr kɛ kɛtɔ. Kɛ nɛy tin ka̱p kɛ ŋuɔ̱t Kuɔth kɛ tiɛt, kä tiɛt kɛ ni̱n Yecu. Ji̱ Kuɔth. Nɛmɛ riet bi thiɛk thiɛk ram nhɔk li̱eŋdɛ a dianyɛ. Ɛn ɣöö bi tekɛ duɔl ji̱ ŋäthkä ti guic Kuoth kɛ i̱ la̱tkɛ ni thok ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Bi ciey-tan ko̱r dhil tɛr kɛ kɛ. Bɛ tɛr kɛ kɛ dup diaal ti go̱o̱l. Amäni mi cɛ ku ŋuɔk kɛ physically. Ala wä bɛ nyieny kɛ kɛ. Wä bɛ pa̱nykiɛn moc kɛ rik. Ce̱tkɛ mëë cɛ lät kä jaak. Kiɛ göök tëë ca naak. Ɛn i̱ diany nɛ kɛ kɛn te ci kɔn kɛ liŋ tɔ kä kɛn cuk tɔtɔ. Thiec ni kɔn dee nhiam tin ca lat wanɛ mɛ. Ca kɔn thiec ni thiec nhiam mɛ. A lat Christian nä min ci jek dee raan luäk kä jak lɔc kä gɔaa. A lat mi diɛn nɔ dee ram mi Christian luäk ɔ. Kä dee lɔcdɛ jak kä gɔaa. Mi kɛ kɔn Christian ni min ca kam kɔn bi kɔn com ruac Kuɔth. Canɛ gɔɔy lɔaac bi jek kä dɔ̱diɛn mi bi loc kɔn jakä gɔaa kiɛ mi bi kɔn luäk. Ca kɔn kam luäk, ca kɔn kam cum, ca kɔn kam ŋi̱i̱c, ca kɔn kam thuɔ̱k. Ala Yiëë Kuɔth. Yiëë Kuɔth cɛ bi naŋ ni kɔn kä kac, bi naŋ ni kɔn kä thok. Yiëë Kuɔth cɛ bi ŋi̱eec ni kɔn kɛ mic te raar kä Baibol, bi ŋi̱eec ni kɔn kɛ mic te kä Baibol. Bi kɔn com rɛy cuc kädan. Ce̱tkɛ mëë ci Yecu ti bɛc bɛɛc rut kɛ kui̱dan. Banɛ ti bɛc bɛɛc rut rɛy Kuɔth kä ŋa̱th. Kä ram mi bi kɔn com kɛ wä banɛ kɛ rut ɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa in rɛl rɔ. Kä ŋa̱a̱ni la nɛy ti gɔw. Gua̱a̱th cieŋ, gua̱a̱th cieŋ ni thi̱n. Kä derɛ kä luäk kɛ jak, kɛ jakdiɛn kä thiak kɛ thuk ti gɔw i̱di? Ya, dee thiec ca thiec, thiec mi gɔaa. Ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni la nɛy ti gɔw gua̱a̱th cieŋ ni Gua̱a̱th in cieŋ thi̱n. Ɛ guic muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci kɔn ram mi gɔaa dee jek. Ɛn ni ram mi ŋäth Kuoth. Mi ci lɔcdɛ ka̱m Kuoth, ɛ jɛn bi Kuoth guic ɔ la ram mi gɔaa. Ya tëëkɛ ti ŋuan ti nyuun wi̱dan. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ lar nɛnɛ tëëkɛ raan mi gɔaa mi bi ben mi cɔal ni Nɛbukadnɛthar. Kɛ ɣöö bɛ ji̱ Ithɛrɛl bɛ kɛ lɛ wä däk. Ya mi ciöt Kuoth inɔ. Cɛ lot Nɛbukadnɛthar ɛ ram mi gɔaa mi leny nɛ Kuoth. Nɛ Kuoth cikɛ kac raar bi Kuoth kɛ dhil tɔŋ. Kɛ ram mi jiääk mi bɛ cɔl ram mi gɔaa bɛ raan ɛ cɔl. Kɛ ɣöö cakɛ jɛ. Ɛŋu dee kɔn luäk ɔ min dee kɔn thiek kɛ thuk Kuɔth ti gɔw? Min dee kɔn jakä thiek kɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Ɛni mi diɛny kɔn thuɔk ɛ tekä Baibol ɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ŋuak ti ci Cɛytan kɛ ka̱n. Ti cɛ ka̱n ɛ la nyinkɛ. Cɛ Iv kɛnɛ Adam jiök kac Kuoth ɛ. Cia bi li̱w. Amäni kɔn bä, ɛ jɛn min com kɔn kɛ jɛ. Ya cäŋ ci yɛn guuri ti ci Kuoth kɛ lat ti kä Baibol. Lɛl yɛl guɔ̱ɔ̱r duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Gɔaa kɛ ɣöö duundun ŋa̱th. Bia tik. Kuoth tëëkɛ guir. Ŋa̱th kɔn Kuoth ɛ cɛ rialikä kɛ guir. Banɛ wä kɛ guir in ci Kuoth ɛ lät ŋɔanikɛ. Kɛ banɛ tik mi dɔɔr ar jek. Mi ci kɔn ɛ bi lat kɛ guir in go̱o̱r Kuoth ɛ in tik mi dɔɔr ar ci kɔn ɛ bi jek. Cäŋ ba kɔn but kɔn wäär kɛnɛ cäŋ däär. Mat kɔn kɛ kiɛ thuk kɔn pay ci kɔn nin. Ɛn mi thiec kɔn Kuoth i̱ nyuth ni kɔ min cakɛ bay rɛy ŋäth kä dak ji̱. Ya bi Kuoth dhil ben kä kɔn, bɛ kɔn min yio̱k min cia bay ni. Ɛn thuk Kuɔth ti gɔw kɛ kɛn tin ca ka̱m kɔn tin bi kɔn kɛn kɛ kɛ ti kɔn tëk kɛ. Banɛ wä kɛ min diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Cäri ce̱tkɛ gua̱a̱th ŋi̱i̱cä a duɔ̱ɔ̱p in diɛn deri nyuak thuk ti gɔw, thuk ti gɔw kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thiak kɛ ji̱ thiekädu. Diɛw jɛ kɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn kɛ ŋi̱eec kɛ jɛ kiɛ dee kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn cop kɛ kɛ, dee kɔn kɛ nyuak kɛ kɛ. Ɛn ni bi cɛm kɔn dhil wä kɛɛl kɛ ciaŋ in ca lar i̱ bi cɛm kɔn wä kɛɛl kɛ cieŋ Yecu. Mi cikɛ dee wä kɛɛl ci kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn dee mi nööŋ rɛy kɛn kɛn ɛmɛ. A bi kɔn kɛ la̱th thuk Kuɔth ti gɔw a bikɛ cop lɔɔcdiɛn. Ŋäc Kuoth ɛ kɛ kɔn nyuak. Ɛn luaŋ ɛn bi pieth kɛ kɔn rɛydɛ. Ɛn ni mi kɛ kɔn kar puɔ̱ny Yecu Kritho. Mi ci kɔn bia kar puɔ̱nydɛ. Thilɛ dɔw yiëëkä mi gɔaa mi banɛ kuir rɛy ŋäthkä, mi banɛ kulɛ lath thuk Kuɔth ti gɔw, mi banɛ cop nɛy kɔ̱kiɛn. Ya, kä bok cɔal i̱ Mak mɛ ciök 8. Ya tëëkɛ gua̱a̱th tɔt mi go̱o̱rɛ bi kɔn ɛ kuɛn thi̱n. Ku ca ben ka̱m kɔn wanɛ mɛ. Gua̱a̱th mi go̱o̱rɛ bi kɔn ɛ kuɛn, bi kɔn ɛ kuɛn. Maŋ bi kɔn ben ni ti cuɔp kɛ diɔ̱k bi kɔn kɛ kuɛn. Ya, a ruac ɛmɛ mi go̱o̱r wä bä lar a cin ci kɔn bi kuɛn, bia kuɛn kɛ ciök 8 bäth 1 wä kɛ 10. A mëë ci Yecu jɛ la̱th kɛ bi̱i̱th nɛɛni ti ba dhɔr ŋuan. Nɛy tëë ba dhɔr ŋuan tëë ci Yecu kɛ mi̱eth. Ci jaakɛ jɛ ŋäth. Kä nɛy ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ ti jur rɛydiɛn. Kɛ buɔ̱n juri. Kä cɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ cɛ lat. Tëëkɛ ti ŋuan ti ci Yecu kä lat. Ti car kɛ jɛ cɛ dee lat kɛ ɣöö ɛn pɛny yɛ ca lat. A ji̱ ŋäth kä tëë nhiam kamdiɛn kɛ ji̱ kɛ dör tin jur. Amäni jakä bä guic kɛn ɛn thuk Kuɔth ti gɔw cakɛ dee naŋ juri. Dɔ̱ŋ dee kɛ guɔ̱ɔ̱r ni cieŋ gua̱ndɔɔŋnikiɛn tëë ci kär moc kɛ pek kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛ kɛ. But ci Yecu cop rɛy juri. Ɛn gua̱a̱th ëë wëë yɔ̱ɔ̱r ciek. Ëë juɔr ëë ci wëë li̱w nyaadɛ. Dee yɛ luäk. Ɣöö di nyaadɛ puɔ̱nydɛ jakä gɔaa. Cɛ loc kɛ riet mi diɛw jɛ mi lɛ ram mi bo̱o̱th raan. Kä kɔn nɛy te täämɛ ti̱ti̱. Ya ci ŋi̱i̱cdɛ dee mi liŋ kä ciɛ dee mi nhɔk. Kä cia dee mi jal kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p Kuɔth. Kɛ ɣöö jiök ɛ jɛ ca mi̱eth dholi dee kam jiök. Diɛw jɛ in juɔr mɔ. Mi lɛr ɛ Nuɛɛr duɔ̱ɔ̱r kiɛ Nuɛɛr mi ca la duɔ̱ɔ̱r juɔr dɔ̱diɛn. Cɛ dee loc kɛn ɣöö lat juɔr mɔ cɛ dee lɛ mɛ liŋ mɛni cäŋ kɛl bä. Ya ɣän i̱ ji̱ ji̱ cɛ ciek mɔ yɔr nɔ. Go̱rɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛ cop lɔcdan ni kɛ gua̱a̱ bä. Ɛn duɔ̱ɔ̱p in bɛ la̱t. Mëë duɔ̱ɔ̱p ëë ci ciek ɛ loc ɛ bä. Go̱rɛ jɛ bä bɛ ŋa̱th ci ŋa̱c in ɣöö ŋa̱th mi te di. Mëë ci ciek ɛ jiök cäŋ jɛn gua̱a̱th in mi̱th ga̱a̱th thi̱n. La jiök thuɔ̱ɔ̱r tin ci pɛn kä kɛ. La kɛn ka kuɔ̱ny. Thil dɔ̱diɛn mi dee Yecu jɛ i̱ cɛ lar i̱ ŋa̱th cu ciek ba lɛt kä ji̱ min ci thiec. Kuoth thilɛ dääk kɛ nɛy tin cɛ cak. Mi cäŋ te naath kɛ dääk ci Kuoth thilɛ dääk kɛ nɛɛkɛ. Ku cak jɛ. Ɛn cɛ ɣöö bi kɔn ruac Kuɔth naŋ juri. Cɛ nyuɔth kɛ. Ɛ jɛ mëë ci ben tuɔɔk bä ci Puɔl wä juri. Ci Pilip wä juri. Ci Matthew wä juri. Ci Matthias ci wä juri. Ci Thomas wä juri. Ci Puɔl wä juri. Amäni nɛy diaal dee kɔ̱kiɛn Andrew kɛn jaak kɔ̱kiɛn. Cikɛ wä juri. Kä cikɛ wä li̱w ɛn gua̱n ni tëë cikɛ wä thi̱n. Ram mi ci duɔth tëëkä kärɔa ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Jak ti nhɔk Yecu jɛ lo̱ŋ ko la go̱o̱r wä bi liŋ ni ruac Kuɔth. Kä wä bi pɛth kɛ ruac. Ci Yecu nɛy ti bathdɔɔri ŋuan cɛ kɛ miɛth. Kä thilɛ mi ci te jɔɔr. Ca diec ni bärɔw kuany kɛ ti ci kɛn kɛ duɔth. Kɛ juray ni bärɔw kärɔ. Luaŋ mɔ te thi̱n ŋot thi̱n ma walɛ. Mi ci kɔn luaŋ kɛ jek. Cɛ tekä Kuoth tëëkä kɔn. Cɛ tekä Kuoth tëëkä kɔn. Diɛw jɛ mi la kɔn lät kɔn diaal ti go̱o̱r kɔn kɛ tëë kiɛ nyiŋ tëëkä tin go̱o̱r kɔn kɛ la kɔn ka go̱o̱r ɛ pec. Ci Yecu go̱o̱r an kɛ min go̱o̱r kɔn kɛ jɛ pa̱a̱r kɛ ciek jɔkä mi go̱o̱r cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kä kuäär mi thil luth. Kiɛ kuäär mi thil ram mi dee jiök i̱ lä ni nɛmɛ. Rat dɔ̱diɛn. Mëë ci ciek kɛ cuɛl kɛ thiec ni ciaŋ cɛ kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Kuoth bä jɛn ni cäŋ ciɛn yɛ liŋ. Mi cuc kɔnɛ kɛ thiec ɛn thiec kɔn mɔ bɛ kam kɔn. Ca ciek ɛmɔ ca ben kam cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ɛn ciek ɛ juɔr ɛmɛ ca nyaadɛ puɔ̱nydɛ jakä gɔaa. Ni kɛ riet kɛn Yecu cop kudɛ. Kä min dhiecdiɛn jɔakdiɛn ni wä kɔn thi̱n ɛ thiec kä ɣöö dee kɔn rɔ gaŋ kɛ ciaŋ go̱rä min tekɛ kɔn diaal ce̱tkɛ nɛy ti ci pɛɛl. Kä kap rɔ nhial i̱di. Tëëkɛ ti ci kɔn kɛ thɔl. Rɛy ŋäthkä mi te kɔn thi̱nɛ. Tëëkɛ ti can rɔ kam nhial kɛ kɛ. Ti dee kɔn pen ɣöö ni̱n ci Kuoth a lar i̱ ba jek. Ɛ nɛy ti ce̱tkɛ kɔn. Cɛ dee ro̱ŋ kɛ ɣöö banɛ kɛ jek. Kä kapdan kɛ rɔ nhial. Ɛŋu dee nööŋ kɔn ɔ? Rɛy tëëkɛ ŋäthkä mi ci Kuoth kɔn nööŋ thi̱n. Wee jɛ. Ɛn thilɛ mi dee nööŋ kɔn mi gɔaa mi dee loc kɔn tɛth kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn loc kɔn mi tëëkɛ mi lät Kuoth ɛ. Mi ce̱tkɛ mëë ci Peter kac raar kɛnɛ John. Kä cukɛ duɔ̱ɔ̱r mi gɛy naath wä la̱t. Diɛw jɛ ci lɔcdiɛn tɛth kɛn jiääk ni lockiɛn. Ka mɛni ɛ nɛy tëë kɛn wä gua̱a̱th ɛ tuɔɔk nɔmɔ thi̱n. Nɛnɛ ci kɛn ɛ nɛɛnɛ kä ci kɛn ɛ ŋäcɛ ci nɔmɔ tuɔɔk ci lɔckiɛn tɛth. Ɣän i̱ diɛl ni min pen kɔn tɔ diaal i̱ tɔ ɣöö dee kɛ tuɔɔk. Min jɛ diɛl guic min nhiam min go̱o̱r Kuoth ɛ kä kɔn. Nyuuth ɛn gɛy naath in bi kɔn tuɔɔk kä yɛ kɛ ɣä. Kɛ loc kɔn. Mi wä loc kɔn ŋäc nyin Kuɔth. Bikɛ la̱t ni min go̱o̱r Kuoth ɛ. Ɛ jɛn nyuuth in gɛy naath in go̱o̱r Kuoth ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti ji̱ ŋa̱thkä. Mi tëëkɛ cieŋ ti kɔ̱ŋ ti pen loc kɔn ɣöö bikɛ rɔ ri̱t. A bikɛ rɔ ri̱t kä min ci Kuoth a la̱t. Ya ci kɔn ɛ bi luaŋ. Bi Cɛytan kɔn rɔ ci nɔ. Bɛ kɔn pen ɣöö bi thuɔ̱k Kuɔth bɛ jɔɔc rɛydan. Ɛ mi bɛc bɛc. Ku nhɔk kɔn liɛŋ kä tin ci wä kɛɛl kɛ ruac Kuɔth. Kä nhɔk kɔn guuridiɛn. Ɛn i̱ Baibol ɛ jɛ min ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Ŋa̱th jɛ ti nɛy ti ŋäc ɛlɔ̱ŋ. Duŋdu kɛ ɣöö ca go̱r bi raan mi ma lot Baibol ɛmɔ bɛ min bɛ ɛŋu guac ɔ cäŋ thiec raan rɔ ɛŋu guac kɛ Kurcin mɔ. Ma cikɛ däk piny ni mɛ a pal kɛ lueedi ti go̱o̱l kɛ denomination ni ti go̱o̱l. Duɔl ti go̱o̱l ca yath piny kɛ dup ti go̱o̱l kɛ ciö ti go̱o̱l. A jɛ min go̱o̱r Kuothɛ i̱ bi nɛɛkɛ te nɔ. Nɔ. Ɛ ciaŋ riɛŋ. Ciaŋ riɛŋ mɔ ku cɛy-tan ni la lat ɛ jɛn rɛy lo̱cni kɔn kɛ ɣöö banɛ guac ci cär kɔn bä wä kɛɛl. Ɛn i̱ ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn diaal, yɛn i̱ diaal ni tekɛ la̱a̱y kɛ li̱eŋdun kɛ rep cäri kɔn ɛmɛ. Rep ni cär kɔn kɛ min banɛ ka̱n jɛ kɛ jɛ. Rep ni cär kɔn kɛ banɛ thok. Ɛ ci Kuoth a la̱th kä Baibol. Mɛ nhɔkɛ banɛ guɔ̱ɔ̱r bi cieŋ kɔn ce̱tkɛ cieŋ Kritho. Go̱o̱r ni jɛ. Cu ŋɔ̱a̱ŋ kɛ go̱o̱rɛ. Ɛ ji̱n ciek kiɛ ji̱n wut. Ɛ ji̱n ŋuɛt wut kɛ kiɛ ji̱n ŋuɛt nyaal. Ɣɔ̱nɛ kɛ mi go̱o̱r jɛ. Ɛn i̱ bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn, kä bɛ kɔn bo̱th kɛ li̱eŋdan kɛ ti can liŋ ti kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Ɛ jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar ɛmɛn ɛ gua̱th lony kɛ pi̱i̱ni. Kuoth in thuɔ̱k kɛ tëk. Lɛn ɛ ilɔc tɛth mi di̱i̱t kɛn thaak ɛmɛ. Ko ci kɔ bo̱th rɛy ŋi̱i̱c kä min jɔk. Kä bok ŋi̱i̱c kä min ci kam kɔ. Kuäär jakni thuɔ̱k ɛmɛ. Kä jɛ kua̱th rɛy lo̱cni kɔ kɛnɛ tiɛɛcni kɔ kɛ cär kɔ. Ko jɛn min bakɔ jɛ tëkdu kɛnɛ ciaŋ Yecu Kritho. Min go̱o̱ri bi cieŋ, min bakɔ cieŋ kɛ jɛ. Rem nɛy kɛ Yecu kädu, min bikɔ bo̱th, kä bikɔ com, kä bikɔ ŋi̱eec. A rɛy tɛɛkä nɛmɛ. Nhɔk nɛy ɛ bakɔ te kɛɛl kɛ ji̱ rɛy cieŋ Kuäär kädu. Ɛn ɣöö bakɔ buɔ̱m kä bakɔ tekɛ lua̱ŋ rɛydu. Ciɛ mi bakɔ lua̱ŋ kɛ la̱t. But ciɛ la̱r i̱ bi yiëëdu te kɛɛl kɛ kɔ. Amäni guur gɔaa. Rɛy lat kä dak kɛ thuk ti gɔw. Ɛn i̱ Kuäär jakni yiëëdu kä guëë kä kɔ. Kä kɔ cuɔ̱p kɛ min ci lar. I̱ ba kam ɣɔw kɛ ciötdu. Thuɔ̱kdu kɛɛliw. Min ci lat kä Baibol. Teni kɛɛl kɛ na diaal tin tekɛ juath. Dhuli wal ɛmɛni cieŋ. Nɛy ti di̱t ɛmɛni nɛy ti tɔani. Bi te kɛɛl kɛ Nyabɛɛl kɛ ɣöö ca tɔac. Kä ti bo̱th ɛ Kuäär. Kä jakni mɔ jekɛ bɛc ɔ. Jakni kä gɔaa kɛ luaŋ bum kädu. Thilɛ kim dɔ̱diɛn mi päär kɛ ji̱. Ji̱ la kim in thuɔ̱k ɔ. Kä nɛy diaal tin bec a ca tɔ̱a̱c ce̱tkɛ jɛ. Guilkɛ. Cäŋ ka̱n ciötkiɛn kɛk. Nɛy ti di̱t ɛmɛni nɛy ti tɔ̱a̱ni. Ciëni. Amäni gua̱th diaal. Kä nɛy tin jal lo̱ckiɛn buŋkɛ. Ɛ kɛ tiam kɛ nyin jiɛth kä lɔaac tin ci tuɔɔk. Kɔ ŋa̱th kɛ jɛ ɛn Kuäär ni Yecu bɛ dhil lun jɔk. Kɛ nɛy diaal in ci li̱w mi wëë ben bikɛ pa̱a̱r kɛ nɛy diaal bɛ jek ɛ tëk rɛy ŋa̱thkä. Thil ram mi bi ram mɔ leny kä kɛ. Ɛn käm nɛy liak kä käm nɛy puɔ̱ny. Kɛ riep cärɛ ni mɛ mi ci kam kɔm mɔ kɛn gua̱a̱th mɛ. Bɛ rɛy dak kä bakɛ te rɛydu. Ti nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔ.